GM ujakkaarneq 2021 Aasianni ingerlanneqalerpoq. Taamaammat ASP, tassa Aasianni sisorartartut peqatigiiffianni siulersuisut aamma ilaasortat unammersuarnissamut aaqqissuillutik ulappupput. Tassa piareersarujorpugut ullumi ataatsimiit maani Arenassami taavalu arnartagut illup iluaniinnerupput, uagut angutit silamiinnerugut makkua piareersarlugit. Ujakkaarluni unammisut aallartiffissaanni, tassa Arenami, akisussaasoq atortunik aamma nutarterisimavoq. Qalipaatit uku atulernikuuagut qillertut. Pinerullugu ukiut kingullerni maani GM-ertoqartussaagaluarami. Taava corona pillugu uninnikuugami ukiut kingullerni, taamaattoq ukioq manna akuersissutigivaat GM-ertoqassasoq. Taanna pinerullugu qillertunik uku qalipannikuuagut, aappaa qorsuk, aappaa tungujortoq, ASP qalipaataa malillugit. Johan unammersuarnerni Arenami aamma nakkutilliisuusarpoq. Ukiullu arlalinngorpai unammersuarnerni ikiuuttarluni. Arena manna uanga isumagisaraara, kisianni lobbyliortut allami isumagisararput. Soorlu uanga manna Arena isumagivara tamaat. Soorlu Arenamiittarpugut nakkutigalugu tamaat, eqqagasseqarnersoq imaluunniit arlaannik akornummik peqarnersoq. Arenami takussaapput orpiit ikkussorneqartut. Unammersuartuartillugu orpiliisuaannarput. Siullermeerlinngilagut taamaalilluta aamma siullersaanikuugunarpugut taamatut GM-i nuannersunngorlugu takugunarsitillugu taama. Tassa aamma pingaarami ila qamuuna unammisup nammineerluni ila kialaaq orpiit ila aamma inummut unammisumut isumaqartorujuugamik soorlu ila avatangiisit takullugit nuanneq. Sunaaffa aamma taamaassinnaapput. Tassa taakkuupput killilersuutit, ataartut, imaluunniit sisorartut, tikikkiartortarfimmi uani maani siaarneqartarput, taavalu aamma kaajallaffimmi siaarneqartarput, uumalu aallariarnerup nalaani tamarmik siaartiterneqartarput unammisunut takuminaarninngorlugu imaluunniit ajornannginnerlugu kaajallaffik taavalu tikikkiartorfik. Appalaartut ikkussorneqartarput, soorunalimi aningaasaliisut taakku pingaarnerpaapput takutissallugit niugatissallugit. Klubbimut pingaartorujuupput taavalu suliffeqarfinnut aningaasaliisunut. Makkua killilersuutit isiginnaartut soorlu aamma makku ikkussuutereerpagut GM-ip tungaanut, GM nallerpat tamarmik siaarneqartussaapput unammisut taavalu isiginnaartut immikkoortinnerussagatsigu. Unammersuartoqartillugu aaqqissuinermi ikioqatigiinneq pingaaruteqartarpoq. Qujanartumillu amigaateqarneq ajorput. Qujanartumik ikiortigissaarluartaratta, nallileraangat tassa qujanartumik ikiukkumasarput. Qujanartuupput taakkua naak akissarsiat pinngikkaluarlugu ikiukkumatorujuupput. Silami ulapputtut malinnaavigilaariarlugit maanna ASP-p illuutaani Ataarummi aamma ulapputtut alakkarpagut. Piareersarpugut tassa GM-ip aallartinnissaanut. Ikioqatigiilluta siulersuisut, allat UA-miittut taavalu ikiortissat GM-imut maani tassami ataartartullu ikioqatigiilluta kingulliit suliarivagut naammassisassat. Siorna ukioq 2020-mi GM ingerlanneqartussaagaluartoq nappaassuaq covid-19 peqqutaalluni unitsinneqarnikuuvoq. Taamaattumik ukioq manna GM ingerlanneqarnerani soorunalimi aamma covid-19-imut maleruaqqusat atuutsinneqassapput. Soorlu assersuutigalugu unammisartut silamiikkuni, maaniikkuni, soorlu uunga pisiniarfiliarniaruni assersuutigalugu 2 meterimik imminnut ungasitsiginissaat piumasaqaataat. Taavalu aamma attaanerussutigivaa siornatigut maani inuppassuit isersimasarsinnaagaluartut. Massakkut annertussuseqarput aalajangersimasumik amerlassuseqarlutik. Siornaakkunni covid-19 pileruttormat qatserisartut suleqatigalugit maani inip anginersaani amerlanerpaamik inuit 54-it isersimasinnaasut naatsorsorneqarsimavoq. Taava qamani ataarutit nutaanngitsortaani inuit 11-it, 11-it, isikkanillit isersimasinnaapput. Taava qamani iggavimmi inuit arfinillit taqqamaniissinnaapput. Qulaanilu pikani aallarartitsinermik, tikerartitsinermillu taakku suliaqartut sulisarfianni inuit sisamat isersimasinnaapput. Tassa taakku aalajangersimalluinnartuupput. Aamma taakku malitsinniarnissaat peqqutigalugu inummik ataatsimik atorfinitsitsivugut, tassami suliaqartitsissuugut. Maani isertarfiup eqqaani sissuiisussaq inuit qassit isersimanersut taakkunannga nakkutiginnittussaq. Uku eqqiaasut marluk saniatigut inuk ataaseq matup eqqaani isaatitsillunilu aniatitsillunilu. Taama taakkuinnaavinnik suliaqartussaq aamma pilersinnikuuvarput. ASB-p illuutaani tassa ataarummi GM nalaani inuit aalajangersimasut kisimik isersimasinnaapput. Pingaartinneruagut unammiat ikiuuttullu maani isersimasinnaanissaat. Taavalu unammiat sissuiisui soorlu maanga isersinnaapput. Taavalu aamma allaassutigivaat una soorlu meeqqat siulliutit unammisartussaapput. Meeqqat unammereeraangata, piareereeraangata aatsaat inersimasut aallartittassapput. Taavalu soorlu maani isersimasinnaaneq eqqarsaatigalugu meeqqat unamminerisa nalaanni meeqqat maani isersimasinnaanissaat pingaartissuarput. Taavalu aamma inersimasut unammilerpata inersimasut maani isersimasinnaanissaat aamma taanna pingaartissallutigu. Covid-19-imut inatsisit peqqutigalugit illup iluani inuit marluk GM ingerlanerani ataavartumik eqqiaasuussapput. Soorlu piumasaqaatit eqquutsinniarlugit attuuaneqarnerusut matserfiit, perusuersartarfiit, errorfiit, taakkua nerriveeqaavi tassami eqqiarneqartuaannassapput inunnik marlunnik unamminerisa nalaanni. Taanna isumaginikuuarput. Taavalu aamma soorlu assannut eqqiaatit taakkua aamma piareeqqassapput maani, tassami piumasaqaatit naapertorlugit aamma taakku naammassineqassapput. Tassani sulerivit? Normut errornikuuaqqissoq. Una asia akornanni iliinnarlara. Tulleriissaarlugit normut. 100 missarpiaani. Kiimmeqataas 103. 103. Aamma. So, 100 neqalaarpoq, unammeqataasut. Aajuku 50-imiit 80. Uku 1-imiit 49. Amigaateqanngippusi. Uku takoqqaalaarpoq. Katillugit qassinik normuuteqarpisi taamaattunik? Qassit tungaanut 90. Kia arparinnut peqaratta. 80. Eqqarsaalaarniartunga sungiusarnerma GM-ip tungaanut atugassakka kingulliit immaqa ilaat. Joo. Taava soorunami GM-ertoqalerpat allat eqqarsaatit atorumaarpakka silammut naleqqut. Massakkut issittukasiugami. T30-moortoq una Switcher. Taanna ikkunniarpara. Taava aqagu immaqalu aqagu uagut sungiusarninni atorumaarakkit. Kisianni aamma uanga akussuara aamma uanga. Sakkuinnerulaartumik. Akulerillugit ilaa pitsaanerulaartaramik taamaattumik. GM-imi aamma piareersaatitut taama suliarilaarniarpakka uku ataarutit. Ataarutinik perrassaaneq pingaartumik unammersualernermi pingaarutilerujuusoq Hans Rafaelsenip oqaatigivaa. Unammisussaannik tamaasa tamatigut perrassartarpugut naleqquttumik. Aamma sungiusaannarniartillugu aamma ataarutikka isumagiuaannarpakka perrassarnissaat taavalu aamma klassisserniarsimaguma kingorna ajoqusernissaat. Ataarutit naqqi imaluunniit ataarutit paarilluassagutsigit sivisuumillu pigissagutsigit taava imaqartittuaannarniaramik. Imaqartittuaannarnissaa pisariaqarami. Suurukkiartuleraangamik kliaramik qarseriartulertarpoq taava aserornissaminneq aamma qanillattuutaasinnaasarami. Taava aamma kingaartornaveqqutigineqarlaarsinnaasarami kliarat. Taamaalilluni atorfissartuaannarpoq ataarutit suliareqqissaarnissaq. Aamma pingaaruteqarpoq unammisartuussagaanni ataarutit takkutigeqqissaarnissaat aammalu naleqquttuujuaannarnissaat imminut oqimaassutimullu aamma tunngassuttartillugu. Soorlu ukua uanga Issittumut atortagarivakka. Aamma kiannerusumik allanik atortagaqarpunga. Ukua apummut, aqittumut manngersumullu atorluarsinnaavakka. Kisianni naleqqunnerugaluarpoq apummi aqilaartumi ukua atussagukkit. Taamatut kisianni massakkut aporfiarneq ajoratta aput manngersorujussuuvoq. Taamaattumik ukua atullattaaginnarneruakka sungiusarneq. Uani perrassaasarfimmi pingasuni periarfissaartitsivoq tassa ASP-miut unammissussaallutik atortarpaat uanga naamik, maaneerujussuarneq ajorpunga uatsinni periarfissaqarama kisianni ataaruserisinnaapput maani pingasut aamma GM-ertoqalerpat, soorunami klubbit allat aamma maani periarfissaqassapput akunnattoornermini perrassaasinnaanissaminnik. Ataarutinik perrassaaneq allatulli aamma arlalinnik inatsiseqarpoq. Soorunami matassaarpoq ajornanngippat naatsumik oqaatigalugu qanoq oqassanerpunga. Massakkut ukua suliariniakkakka nillertumoortuupput, nillertumut suliarilerpakka. Taava maskeqanngilanga uggornalaaraluartumik ukua pujortitsisaramik ajornanngippat ilaatigut maski atorfissaqartittarpagut aamma peqqinnissaq eqqarsaatigalugu aamma taanna pisariaqarami. Kisianni sivikitsunnguamik massakkut suliniarama taakkua nassanngilakka. Aamma una silaannarsarfeqarpallaanngilaq taamaattumik kiannerulerpat matuma mapperlugu perrassaaneq ingerlanneqartassaaq. Ulorianartuunngikkaluarput kisianni taamatut oqaatigalugit kisianni soorunami pujoqarput. Ukua nalinginnaasut atorakku massakkut taanna aarlerinarpallaanngilaq. Manissaammik kuutseqqaartarpagut. Una perrassaat taamatut kuutseqqaarallarpara ataarutit naqqanut. Taavalu aatsissuaq. Una taanna 150 grader angullugu kissassusiimmut aatsitassaavoq. Manissaa 150 graderimut inissinneqassooq taavalu kliara taanna aatsinneqarluni. Makkua manissaatit atukkagut tamakkununnga sulissutisatut sanaajupput. Taakkualu maani pingasut aamma pigivagut. Kisianni tassa nalunarput pillugit, anninneqarsinnaanerit pillugit aalajangernikuuagut vaajarimik annittaalillugit. Taamaalilluta kikkulluunniit maani peqqassaaniartut aamma periarfissaarniassammata atortutit nassanngikkaluarlugit maannarlutik ataarutit suliarisinnaallutik. Mianernartorujussuupput taamani, soorlu 150 graderimut kissassusiimmut manissaammik atuissagaanni taava mianernartorujuupput ataarutit ataani manissaat uninngatittoorutitigu ataarutigut ajortissinnaavagut. Taamaalilluni atorsinnaanera aamma imaluunniit aserorsinnaanera qanissinnaagatsigu. Aatsaannguaq ikkussuuppara una. Taava kisianni massakkut qaava piiarnialerpara. Taanna ikkussuukkakku manissaa aatsikkakku. Ataarutit iluanut uuma aatsitama ilaa pulavoq. Tassalu taanna pulanikoq. Ataalerut atortussaavarput apummut tangiunnermini. Aput ataarullu imminut tangiunnerminni kissattaramik aamma. Taanna taava Oqarutta kissannera malugisinnaanngikkaluarparput, kisianni tangijunnermini kissaallannermini aniasoq taanna taava uagut perrassaatut atussavarput. Taava tassa taanna illua piareerallarpoq, poorlernissaa tullinnguukkiartorpoq. Hansip ataarutinik perrassaaneq nammineerluni ilinniarsimavaa. Tassa soqutigigakku ataarutersorneq taavalu unammisartuuneq taava makkua nammineerlunga ilinniarpakka qanoq atorneqarsinnaanersut, taava soorunami aamma atuagassartaat atuartarpakka. Pingaaruteqarporlu aamma taakkua atuagassartaat atuassallugit. Taavalu perrassaaneq ilikkaraanni taava aamma aputit pissusia aamma ilinniagassaavoq, aput ussippaa, ussiippaa, aput nutaajuaa, aput masappaa, aput panerpaa, tamakkua tamarmik nalilersuutaalertarput perrassaatinik sorlernik atuinissamut. Kliarit sorliit atussanerlugit aamma taamatoqqinnaaq kinguarnaveeqqutit. Soorunami immaqa ekspertiuallaanngikkaluarpunga kisianni oqaatigiinnarsinnaavoq ilikkagaatsiarnikuuara. Uannut naammapput suliaqarsinnaanera taamatut. Immaqa aamma Kalaallit Nunaanni tamatta amerlanerpaat perrassaanermut tamakkua ilikkarluarsimasut amerlasoorsuuallaanngillat. Aammalu naleqquttumik imminnut perrassaasinnaasarput. Soorunami Europamiikkutta ukua tamakkuninnga suliaqartut soorlu landsholdinut sulissussartut. Taakkununnga nallersuussinnaanngikkaluarpugut kisianni soorunami uatsinnut naammattunik aamma sulisinnaaneq tigunikuuarput. Ajoqersuussillattaartarpugut aammalu maani ilitsersuillattaartarluta. Aamma uanga ilaatigooriarlunga kinguarnaveeqqutinik ikiuutillattaartarpunga akuttugaluartumik. Soorlu una, ukua sukuutserutaapput massakkut suliarisakka. Klassikerutinik qangatoortunik ataarutinik sulisuusimaguma uani matuma tungaaniittoq. Immaqa tamatuma nalaaniittoq. Uanga pisimanavianngikkaluarpara. Taava una uanga pereeruma. Allanik kinguarnaveeqqutinik taaneqartartunik qillertuusaasannguit. Maani immaqa peqarsinnaassagaluarpoq qillertuusaasannguit, taava taakkuninnga kingusinnerusukkut pilissuarput. Issingaammat tassani apeqquterujorujussuanngortarpoq tassani kinguarnaveeqqutersuinissamut sorpiaat atussanerlugit. Aammalu aput, kermiaasat aput, aput taanna pingaaruteqarnersaavoq silallu aputit nillissusaa. Ukiuni kingullerni qassini veteran VM-imut peqataaserninninngaanniit 1998-iminngaanniit. Aamma maluginiartakkami ilagivaat uatsitulli aamma Europami unammisartuusut utoqqasaannguteriartulersimasut suleriaasiat uatsinnilluunniit ilaannikkut aamma pitsaannginnerusarput kisianni ukua pitsaanerit unammillertakkagut taakku uatsitut aamma pitsaassusimmik suliaqartartut maluginiartarpakka aammalu uatsittoorlugu perrattoortarnigut taakkununnga qanittuararsuugut imaluunniit assigiittarpugut ilaatigulluunniit aamma pitsaanerusumik uagut suliarisimasinnaasarpagut aamma kermiaasat aput silaannaq isugutassuserlu taakkua aallaaviit eqqorsimagaangatsigit. Taava siulleq suliarisimasara massakkut immikkut suliareqqittussanngorpara atoriaannanngortinniarlugu. Issikkami poorsit assigiinngitsuupput aamma soorunami. Taava ukua massakkut tassikkiunerusut tassikka atussavakka. Issimmat. Aput masattuuppat isugutallugu taava allat aamma atussagaluarput, saaminerasartallit. Ataarutit naqqat silaannalersortussaagami. Immannguaq poorsilaariarlugit aamma riilissavakka. Annoraaminiusamik allartertarpagut aamma. Tamakkununnga atugassiamik. Kisianni massakkut nassataqannginnama taakkuninnga sunngiinnassavakka imaat. Ukua sungiusarninni taamaallaat atorniarmata imatorsuaq. Pitsaanerpaaffissaa anguniarfarinngilara. Aamma kisianni soorunami nalinginnaasumik unammiguma atorsinnaagaluarpakka. Massakkut Ukuninnga reelinik taasartakkatsinni aqqusaartilaarnialerpakka. Ukua uuma qaava kiarnikuusaa. Qooruaralerniarlugu, ataarut atulerukku apummiileruni silaannarmi aamma ataarut naqqa ingerlaarfiulluni silaannarluni taava perrannerusaramik taamaattumik qooruaralersuaq aamma taanna massakkorpiaq. Issittorujuugami taakkua aamma pisariaqarput. Kisianni tassa sakkuinnerpaajupput 0,5 millimeteriupput uku atorniakkakka. Tassa taanna sungiusarnissannut piareerpoq, naammapput. Unammissutiginiartuugukku pitsaanerusumik suliarissagaluarpara kisianni asseqqinnaavamik sivisunerulaartumik. Uanga oqariartaassavarpunga nuannaarluta timersuutigissagutsigu aammalu atussagutsigit. Peqqattuulaarutta uatsinnut peqqattuulaarutta pitsaaneruvoq. Taamaalilluta nuannaarluta aammalu oqinnerusumik ingerlaarsinnaasarpugut. ASP-p illuutaata ataarutip qaliani unammisunik nakkutiginnittarfia aamma piareersaateqarpoq. Massakkut nutaanik tippinik pitaarnikuuvugut ukioq manna. Taakku atussapput singernermut ikkuttakkat. Taava qanoq susarput taakku? Tassa unammisoq aallaruni nammineerluni målikkut apissikkuni minutsini tigussavaa. Taamaattoqanngikkuni tiguneqarsinnaanngillat minutsi. Tassa una nutaajuummat 100 procentimik qulakkeertariaqaratsigu saniatigut sekundilersutit aappaa atortagatoqarput atorlugu uunga ajutuussagaluarutta issumu tamaasa tigoqqassavat. Taanngilaq qarasaasiaq taama ataneqarpoq. Unammersuarnermi aqutsisut suleqatigiinneq ajunngitsutut nalilerpaa peqqutigalugu. Tassa piffissaq sivikikkaluarpoq piareersarfittut. Kisianni siornatigulli misilittagaqarfigereerparput piffissaq sivikitsoq atorlugu GM-ertitsisinnaaneq. Taamaakkami una aamma immikkut oqaatigisariaagaluartoq, isumaqarpunga ikiortigissaarluta piareersartugut. Taannalu eqqarsaatigalugu ikkussugassat kingulliit piariingajalerpagut.